Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛndɛ dindolo na musango ba bɛ dongola su o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la su la bonu bwa wenge di mala olanga o kalata ndimbisedi bepasi belonde mwalalu na beba mwemba mwao mwa boso nde na di malangamo esele biso dilonge mwenge senga senga angeli i malongo ebweya na mulombi na lombi. Senga senga angeli i malongo senga madoi omundi na munja se niengenie elonga bangan yeno e mapandise longela penya. Angela moi losesele elongi longe ya biso benienge ba mienge longo na te mesan mayele bulu nde nkembe mbasu pe epo osu. Angela moi losesele elongi longe ya biso benienge ba mienge longo na te mesan mayele bulu nde nkembe mbasu pe epo osu. Angel longo na eyala nusango ebe dongola su ate na msemo odina la Kristo Yesu. Amen. Ndimbisedi bepasi mwalalu na beba mwemba mwa boso otene tila bena amony lambe matoi ebanja na mapula topo wase pe esenge bialaba mudumbu mam. Amen. Ben biala bamlonge ngoso be mabile mony mbong be mabile pe wasi ben biala tonanika beno nde o nyola wasi be mabwa nyonga juke yala mony ebanja tongo ya na mony nde eyala yeno eyala yende lambo biso pe di yokino obwanyongi ke di mapula kwala lambo la mwenya pula na eyala di makwala no ekasabe na ekasabe emaplana ebe mwenya ebe na kengenge nde edilisabe pe na edia tete odijanda ja bele mo tete mbong nyana ja plana anamse ye eyala nde nika di bele no pe mo mbong di tembunja na basengane biso tokem nde abandolo din bele la mbong di mabele no mo tete mbong ke di mapula okwala lambo la mwenya di ben pe epolo obele mo mbong ke di mapula kane mo ngai nyena ye te na di makane nde tete na biala bena beweledi nde biso na mo son kanje bokwedi bakristo bakwalisa nomo na lie biso kane kapo kanje Yohane muduseli alie no bokwedi bao ye te na mo tete nde amabale biso biala omika mena di mawana no ke di malakisane pe belondedi ba eyala ye na di mapasele no ebanja eweledi nde biso na tete dikeke omkamasu onongo di ntanga na dikane di biye ujakwane mo wa momene tutele biala nde atutele te biala aimende otimbise biala bena bebao momene tete Anamsɛ yen eyala anamsɛ pɛ bolane lau o dina la Kristo Yesu. Amen. Yova lobala lunge dia bwa nyonga juke alongo obetikani basu balunge bese. Oyo dijanda nde yene biamu di masombisa nowo anyola maleya obolino biso na jokwe owasa biala ba mkamasu ombasa ne di mongo na miende mongo. Ate abeya biso di njabia. Di mabwa nyonga otobotobo. Ibanja di mapula jene bedidi babe bolo bongo. O malunge masu. Yaso wa momene obolena batakedi, batuedi, baboedi, bato babiboa. Kusa na bana banyu tobotobo. Babiye owasa biala ba nkamabu obepopo bongo na mlema mongo. Abeya badubedi bongo na omuwasomo abu onja kuba mawani ano owa bokwe omeme biala babu obepopo bongo. Na masosi me wa onya manda masuma mbia nde na nyola mwemba mongo tobotobo. Mwena nyola ondo beleno ndabwango na ndabwa mka. Bolana mika bana bongo ba mawani ano owa ondabwango. Omidi omese miwende na wa momene na di bie pe otata belonde di bao odina la Yesu Kristo sango. Amen.